zonse zimene tidanena za duty free ndipo tikamanena zotsitsa malayi muno si fertilizer ikhayo, misonkho njofuna utsitsa, mafuta ngofuna utsitsa. Ndidanena masiku ambuyo mutatsitsa mafuta adangotsitsa pang'ono sadafike mtengo wa mafuta umene nafe tufuna. Tsitsanibe anthu akumalayi kuno azisangalala, musagulitse mafuta pa mtengo odula chifukwa mupatsana ndi makontrakt ndi anthu ena ake mchipata umu kuti akupatseni $4 million mukapangire kampeni. Iyayi amera muzipereka malaisensi kwa anthu oyenerera kuti alandire malaisensi, osati anthu oti license kumukwapatsa chifukwa mufuna apereke ndalama kuchipani. Muli ndi ufulu onse nkhani kuti mukayitsutse kuti mmafuna kuti akupatseni $4 million ndiye mukatsutsa ticheza mkati mwa wiki mupaja ndi makonda utero wapatsa mpata oti akatsutsa. Mafuta akulephera kutsika muno chifukwa chakuba. Nkhani ina ndi imeneyo. Bakiri Muluzi ananena kuti amalawi sachedwa kuiwala, koma Bakiri mudziwe kuti malawi walero ndi wina. Timakumbukira china chilichonse. Guys, munene kuti ngini imene itikumbukira china chilichonse. Tumvana? Ndikufuna ndifunse mafunso awa. Achinyamata muli ndi ntchito? Achinyamata muli ndi business? Azimayi muli ndi business? Ku civil service kusikuli bwino. Asilikali atu kumandi atu masarale ngati ana. Apolisi kumagora manyumba omvesa chisoni. Aziphunzitsi kumandi amasarale omvesa chisoni. Zimenezo ndikulamulira ziko. Vuto lake anthu akuba ndi anthu abodza satha kukamba mfundo zimene amakonda iwowo ndiziwa asokone